Halo teman-teman semuanya, selamat datang lagi di channel Bagulindo Laptop. Dalam video kali ini kita akan jelaskan tentang cara upgrade RAM laptop Lenovo G4045. Kebetulan di depan saya sudah ada laptopnya. Ini laptopnya seperti ini. Laptop ini mempunyai prosesor AMD A8 dan RAM bawaan 4GB. Jenis RAM-nya DDR3L, DDR3 yang low voltage. Rencana kita akan upgrade menjadi 8GB. Kita sudah siapkan RAM-nya. Ini RAM-nya 4GB PC3L 12.800. Jadi kalau teman-teman mau upgrade laptop ini jangan salah beli RAM-nya, karena RAM DDR3 banyak variannya. Untuk laptop ini RAM-nya yang low voltage ya, yang DDR3L, PC3L. Oke teman-teman, langsung saja kita mulai upgrade RAM-nya. Untuk upgrade RAM laptop Lenovo G4045 ini cukup mudah. Kita tinggal buka tutup RAM-nya. Ada bagian ini, ada bagian ini. Kita tinggal lepas dua baut ini RAM ini. Sebelum kita buka tutup RAM-nya, kita lepas dulu baterainya. Kita geser kancingnya, pada bagian kanan kita geser ke kanan, pada bagian kiri kita geser ke kiri, kemudian kita angkat baterainya. Kita lepas, terus kita copot baut tutup RAM-nya. Setelah baut tutup RAM-nya lepas, terus kita tarik ke atas tutup RAM-nya. Jangan diangkat dulu, kita tarik dulu, tarik ke atas, baru kita angkat. Nah, ini sudah kelihatan slot RAM-nya. Ini ada dua, ini RAM bawahnya 4GB. Terus kita pasang RAM yang tadi. Setelah RAM terpasang, kita pasang lagi tutup RAM-nya. Ini masang tutupnya seperti pas buka tadi, dari atas digeser ke bawah. Terus kita pasang lagi baut-bautnya. Kita pasang lagi baterainya. Ini cara pasang baterainya menghadap ke atas. Terus kita tekan ke bawah. Oke, sudah selesai teman-teman. Demikian tadi cara upgrade RAM laptop Lenovo G4045. Semoga video ini bisa bermanfaat bagi teman-teman semua. Sampai jumpa di video selanjutnya.